Horas marihita saluhutna tabi marihamu na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus bornginon buha atama pertangyangan di HKBP Bonang Indah di tahun 2020 onomon. Tarajumi tuhat tado napatolhas hita huriana tu taunon. Bolas mamonai pertangyanganon. Alani tapar hatopok mak. Ali Tuhan, jala saya tangan bisa memima natoktong manuguaw. Songon parsorin ni aka partikian, songon ido marsorin aka ari, bulan dohot tahun dihita. Alai anggo tuhata sitolu sadai, hotdo saliling liling na. Asini rohana pe hotdo saliling na. Alani tamado pujiot ta ibadah. Atong adorang sojojor jabu hita marsaur di bagasan hata ni depata. Tapukka mapartang yang atta di bornginon. Ta puji matuhatta sian nasa rohatta. Las rohaku lau mamuji marete mahuria. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana, habatean jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibana. Di na tinogihon na torop anak tuhasa ngapon, padenggaton sun induk ni hangoluan na sida, marhite-hite hapor suhon, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanis saluhut parasi ni rohaun, nung nga ditatap hohami bang somon, ay dang majua ho mangalehon anak munasa saday, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haliaon, doho siyak ni bagi, sa rodi hau na pinarsilang. Sa itu pahihami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami. Jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni roham. Di aka si taunon. Asa marsangap goarmu. Dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Dohot toti parbadia. Marhite-hite hami. Amen. Hutul mahuria. Hataridaan ni parsaoran na mangulu dohot debata, ima ngulu partangyangon. Dang masohot di patubegehon tuhita barita ni Kristusi. Asa unang madao rohatta siyan ibana. Songonido di patupa akkana porsiai di huria na parjulo.
Tidok di ulaon ni apostel bitu 2 ayat 40. Ganu pari dona sida toktong saroha di bagasan joroi. Jala jojor jabu dona sida marulaun nabadia. Marlas jala marbulus ni roha na sida marsi panganon. Songo paksitutuon ni si David dipaksa orang dohot di parukilona. Songo ni maigil siya kita di pangolota dohot di partangyangota namadok ay Jehovah do si parmahanaw ibana patudu dalan si dalan aku. Di namartangya kita. Di sido hita mangido gogo dohot pangurupion di debata. Aidang ala ni gogota. Ubahin boy hita sonang mangulu. Jala boy mangula ulauta. Namardalan tujolo dongoluta. Jala manganopi lan hamaolon. Ala ni pardalanat tanagok hamaoloni. Riko do di hita gogo. Pos ni roha dohot habengeton. Ikon parhato potota do. Naso murahi ta mangadupi akka paraloan ningului. Holan mardongaton debatado hita boy makka monakoni. Songon pakalunguton ni ursa di guluan. Songonido pakalunguton ni todiku tuho ali debata. Aidang manahan au makamonakon paraloan ningoluku mulodang hatam napasabam au. Pertangyangan dada holan rutinitas manang namar pungu-pungu saping. Di pertangyangan ido boy hilalauta na tuhanido na tapangasahon. Taingok ma nama satu bangso Israel. Satokin sabing do dang makatay si Musa tu nasida. Nung manibil nasida maninggal hot debata. Di pature. Jala di gana debata tuangan gabe debatana. Taboto ma. Molo dang marsaringar behata ni debata tu si pareota. Mago mahita. Alanita pehok mahataon. Asasian na tumangihot doro hapor siyaon. Ia panangihononi sian hatani Kristus do. Rom bitu 10 ayat 10. Adorang sota uduti mendapoton bagas ni ruas ni huria ni Tuhani patupa partangyangan. Jumolo mahita marsada di bagasan partangyangan. Songon pamuhay ni partangyangan si patu pauta. Atong masih hohot. Jala hohot so mubauba mahita di bagasan Tuhani. Lam tuguma hapor syota jalalam sumurung di ulau ni Tuhani. Tabo toma dang magopo halo jota di bagasan Tuhani. Lam taharikot toma ulaun partangyangon. Aladang tarpangasaw kita dirita. Jala tahilalama nahurang dohita diadopan di debata. Rikoti hamuma. Asa didapoton ibana hamu somartihas. Sohasurahan di bagasan dame. Songon pakalunguton ni ursa di guluan. Songoni matodiku dohot pamataku makalunguton partangyangan pinatupan ni huria. Marede mahita out so asiroham te dehon ayat 2 dot ayat 3. Si bahedala
hata, hata ni dibata, nagabi turpuk epistel di pertanyangata di Borngino, di mana nienet sian Evangelium Lukas bidusia, ayat 28, rodi ayat 30 Lukas sia, ayat 28, rodi ayat 30 asata jahama amanginang secara responsoriak. Songon mahatan ni dibata. Marsangap Tuhan Yesus didolok. Arga waluari dung salpu hata odeng ditogihom masih Petrus. Si Yohanes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Tila makilang ninang para biton na. Maka tayo madua halak dohot ibana. Ima si Musa dohot si Elia. Marhasa nga po doon na sida idaon, aka nama taon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Terpodom do, anggo si Petrus dohot akadongan na. Alay dungdungo na sida gabedida mahasangapon nay, nang halak na duway jongjong di lapong na. Jala matahisirang na sida siyan ibana, nina si Petrus mamadok Jesus. O guru, denggan na ison, hupauli hami ma sopo-sopo tul, sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia, suadong di botol na diduk na. Mandok songonido pe ibana, Roma opun sada mangalinggo minasida. Gabi hatahutam manasida, lahobongot tubagasan opuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok, Oddo anakku na terpilih, tangiho kamu maibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida disi. Laos mau hobno nasida. Dang di pabotohon nani ida nasidai tu agia ise anggo diaka ari. Ido ianggo sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata jala na upehopsa. Amen. Kor Immanuel.
Kor Mary Choir.
Bagian itu hata, marde mahita sian buku de nomor 205, tedehon ayat sada dohot ayat 2, marde ma huria. Kor ina para hari Kamis.
Gor ina Deborah. Tangiang Pangodianon. Damang dainang nahinaholongan di bagasan guarnit watta Yesus Kristus tapasada marohatta tapakokom martangiang mahita. Debata Jakoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang.
Goklas ni roha puji-pujian mauliat yang mahuso bahok kami tu ado pamunda sumba dia. Huhilalau kami do pasu-pasum nang hujalo kami di bagasan sadaryon. Diramoti hodo kami letukan di panggulmito ningolo nami di namangula kalau nami na maragami. Di parbisuki ho di pargugoy kami sa luhut na letukan. Borkat kami siyatongan di bagas nami babadapot ton akka ulaw nami bi. Mulak kami musia letukan tutongan di bagas nami di bagasan hagipasong. Jala di pakulingi hodo kami letukan marhite todim tod di parbadia. Borhat kami musia siyatongan di bagas nami madapat to bagas jorom. Maka moletehon mamuji pasangap guar muda badiay. Ima alitukan di nama muhay kami pertangyangan na pinukan ni huriam HKBP Bonang Indaon. Hobar tuha putusan rapot hurian di tanggal 7 nong salpui. Omak lemang di mamuhay kami. Di pertangyangan wek tu ari-ari na mangihut. Pakulingi mahami letukan jala persahalai pergogoi mahami. Ruas ni huriami letukan. Hobar tu program ni huriami. Nang hutotopok kami letukan naing pukau nami mapertangyangan di ganup minggu. Di ganup wek. Jerusalem, Judea, Nazaret, Bethlehem, Dohot, Eprata. Aliani lemang perdengkan bahasa mangido kami di bagasan serep Dohot uduk ni roha. Ukap. Kami saluhut ruas ni huriam. Asa persidokot hamil itu kan maka moleteakon saluhut dengan ni basam. Di panggul miton ni ngolunami siganu pari. Siganuk minggu, siganuk bulan, siganuk tahun. Odo alitukan nahu proker kami di bagasan tahun 2020 nomor. Asa anggiat marsadani roka kami mamuji pasangap guar muna badiai. Di tonga-tonga ni wik nami terlumubi di bagas joroma alitukan. Nung ngatung mace gudang alitukan program ni huriamon. Diputusan rapot di tanggal sedeng. Ima marhite dewan dia koinonia. Marhite pelayanan sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama ina songoni nang lansia. Alani yang perdingkan bahasa, pergugui, perbisuki ma. Hami pangulani huriam, terlumubi guru-guru sekolah minggu itu kan asa manada akayana konami pinopernami. Madadada sida dihatam dohot asido dengan ni basami itu kan. Songoni nang ianak konami remaja na poso bulung. Toktong mailah ya Tuhan pakulingi rohan nang rohana sida alitu kan. Asa persidokot asal meringgas na sida alitu kan madohoti. Permingguan songoninang perguruan edde pujian hasangapot di kuarmu. Songoninang amanami inanami songoninang lansia alitukan. Toktong maperbisuki kami alitukan. Pergugui kami. Lau mamuji pasangap kuarmu nabadiai. Songonima alitukan di dewan diakonia. Patupaun nasida malitukan dinama makulingi ruas ni huriam na di bagasan arsak ni roka songoninang di bagasan persahito. Toktong malitukan perbisuki dewan diakonia pergogoi nasida alitukan persahalai marite totim. Songinang dewan marturia alitukan toktong marpabisuki nasida alitukan. Dilampadi pun dimuton akka persiajaran pemusik songoninang dong leader di tonga-tonga ni huriam. Asa anggiat marsaringar hatam di tonga-tonga nami. Makirim kami jaka pasu-pasum. Margogo kami marhaki pasong madok mauliati itu adu pamu nabadiai. Ali amang perdingkan bahasa. Ragam akkana masa
Di tonga-tonga ni huriam malitukan marpakiri mo do kami. Todoi todim to di perbadia na mangaliho gogo di kami ganup. Amang perdita nami perdita resort songoni yung perdita fungsional songoni nang kami parhalodium huriam mo nalitukan. Marsada ni roka bekerja sama do ruas ni huriami lau padimut-dimut tok huriam di panggulumiton ni huriamon nalitukan di ari-ari nang salpu adong ngalitukan rencana ini pamaretta nami patupahon pembangunan di pergudungan nalitukan lomos telah marsak do kami litukan. Adong panggugay, ala nila yung pardinggan bahasa di bagan sa serep do uduk ni roka kami mangido to do pamunasun badiyay. Persahalay amang perdita nami. Sunguni ng ama nami, ketua para tao na litukan di namada poton sudut keamanan di lingkungan nami nang hupilit marhite perpunguan rap dokot aman ni huriamon nalitukan toktong perbisuhi nasida persahalay asa anggiat alitukan ditik-tiki na mangikut di bakasar las ni roha kami mamuji pasangap guarmo na badi tarpasu-pasu kami litukan gabi pasu-pasu mahami salukut na di lingkungan ni pergudungan ni huriamon nalitukan asa di bakasar las ni roha kami madok mauliate mamuji pasangap guarmu na bediyay. Songoni maaliamang perninggan bahasa disakap ni huriamon. Dipabakit huriam panitia pembangunan. Nilaho inganan ni yanak kon nami. Tumangihon hatamal itu kan dan pasahatnya ke guru sekolah minggu songoni nang remaja. Pergogoy papanti panitia pembangunan nila itu kan pakulingi kami saluhut na ruas ni huriam si kaabe si panupaki. Asa jongjong inganan pamujiat di kuarmu tu yakka yanak kon nami. Dohop pinopar nami saluhut na lemang perdinggan bahasa. Nang saluhut na ka program ama program ina songoni malitukan. Perbisuki akka guru-guru kur. Leon da sida hasadaon ni roka la mamuji pasangap guar muda badiyay. Asa unang gagibe ganggu rohan nasida litukan. Dia kapakateyon dia kapakulingon litukan toktong mana sida marseko ko todo pamuda badiyay. Obar tulomoni roham. Mau lihat madihong perdingkan bahasa. Upasahat hami masuluhut daging nak tordinami tuko. Ajari hami litukan. Amang perdita nami persalay nang hami salukut perhalado ni huram naung pinabakik mo litukan. Ula-ula na matolpang do hami di huriamun. Ajari hami litukan. Persahalay. Marhite todim to di perbadia. Asa di bagasan hasadaw kami salukut na perhalado ni huriam. Dilaw pa di bunibut to huriam to akka ari na mangihut. Mauliate madiho alemang perdinggan bahasa. Bisa tokin nali itu kan tangi-tangihon nami mahatam na pinasaha minaposom. Makuling maholi amang persahalay, pergugui amang padita nami naposom itu kan di napataryason natam kawi bohal di panggulmiton ni ngulu nami. Asa anggi itu kan marsaringar hatami di tonga-tonga nami nagabe ulahon nami dia ka ari-ari nanangro. Opele memperdingkan bahasa dina mangujungi ulaun nami pertanyaan ni bornginon. Mulak mahami tu bagas nami be di bagasan las ni roka memuji pasangap guar muna badia madok moliate. Jalanaing hupapiak hami pamatang nami di poroman nami jagai mahamil itu kan. Pada unasa tanya kasih bulus doa keperjahat. Makirim hari dia lagi marsukut di leoko hami hosa hanguluan hai bahasa do gogo. Dina manguduti akka ulaun nami namaragami. Ragam dua itu kan akadusa pangalason nami dia kapak kateon nami itu kan maradopon dengan namu jol malumawi maradopoko au pomai tulak parasya mi asa tamahami jala taruli hami majalo pasu-pasu nanaing pasato mutu kami ganup marsada-sada
Pupuji upasangat kami mahulemang mga saong koarnya anak Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Mauliate madiho. Amin. Ada orang suka tangihon hata ni dipata na pinasahat ni Naposona Marede Mahita sian buku di nomor 470 Dedehon ayat sara dohot ayat 2 Jesus hona punaau Marede Ma Huria. Jesus hona punaau dohot na ado diau gogodot o sakit sangat matutangan mi sai rajai malaki mana kasih dalam mi sai patingkir pinggori tumangikot hatami. Asini rohama dihamu dohot daminasian Tuhan di bata ama dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian todi perbadia. Amin. Hatani di bata ima nagabi jamita pertanyaan pamuhai di bagasan Borginon tersurat mai di buku 2 Samuel bidu 22 mamuka sian ayat 44 sahatu 50 sada sonon mahatana tapayut ihut mak aku meni nunga di palua ho au sian parbadaan ni bangsokku nunga di pabakit ho au gabi ihutan ni akka bangso parbigu gari bangso naso hutadda manguluyau gari halak na pulik marga mangalesem-lesem au guru dok kudo dioloi nasida merus do akka anak ni na pulik marga jala akka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida mangulu do jahuba jala tanado papuji-pujion partano batuaki jala tibul do di bata ni hatuauku di bata do silehon akka partubolon tu au do patuhon akka bangso tu au iba nasi palua au sian akka musukku hodo tongon patibul au maralohon akka alokku nunga di palua ho au sian jolma sibahen gogo dibaheni pujiokku maho ali jahoba di tonga-tonga ni akka bangso parbigu jala edehonokku ma gowarmu ibana si patibul akka hatuaon ni rajana jala ibana mabahen asni rohatu jolma naung maniap minyahan nai tu si Daud dohot tu pinok parnai rodi saliling lilingna ima sahatna huria nahina holongan
ni Tuhan Yesus Kristus jok do nguluni hajol mauta selalu pajuluhon naginwaran keakuan haawon alani au ido ubain saya tarbegi pado harubani anggodang alani au anggodang najago au nakin menyetir dohot hatop madigi rem ni mobili anggo au ngaselesai anggodang jago au nakin manakku bolai ngatalu behami ngagul sifat keakuan itu nasai mendominasi jarang do pedi ngolut tamadok muludang ala padongan nuni Tuhan besiga dohami anggodang ala padongan ni Tuhan tang tolhas hami tu tahun na iberun diturpukon adul marasing do na pinabotohon ni si Daud manang si David meragam do jalaboy di hamonak ko si Daud persoalan namasa di ngulunai dada alani hadirion na dada alani hajuguon na alai tung ala di padongan nyoni di batado uben nabui malua sian akaparu kilonna di batado di bahan nagabi partano batuanna takas do di parhatopo si Daud babua ala pangurupion ni di batado uben nabui di hamunakon ibana sudi paraloan nai takas do padohani di suarahun ibana di ayat 44 nunga di palua hoau sian perbedaan ni bangsokku nunga di palua ho au danga dong padohan si David manang si Daud anggodang ala jago tetapi dia menyatakan kepada Tuhan anggodang alana di paluaho naneng dohonon ni si Daud manang si David di si molope didok sian perbedaan ni bangsokku dada holan musuh sian luar di adopi si Daud do sian bagasan manang sian bangsona sendiri taboto do songo dia tahin si Saul nanaing mangago hosanai songo ninang anak nak ima si Absalom namartahi laho pajongjok ko dirina gebe raja ni hala Israel laho manggatihon si Daud gebe raja ala songoni abis ini anak nai ima si Absalomi pola do gabe melarikan diri ima si Daud asa unang batubu patok tangan sama nasida hurian itu hatta sian pengalaman namasa di nguluni si Daudi di pabotohoni do tuhita pabuat tantangan manang paraloan naduk di ngoluta bukan musuh yang dari luar alai naro sian bagasani sendiri itu banadong padohan musuh dalam selimut
Ido ubain adong padohan ni halak Batak say pinikir do parhunihan hapeng pargadongan say pinikir do dongan persaulian hape dongan hamagoan alai atik pesongoni pakilalaan nani alaman ni si Daud di hati hai saya toktong do di bata di pangasahon ido ubain saya di palua di bata ibana sian persoalan namasa sian pengalaman hidup nani adopan si Dauti mengajari kita asa unang badabu tugijang ni roha manang makilala alani hajago otak ubahen boy saat tu haluaun sian persoalan hidup makin takuboto denggat tapayu ihut acara to sugari sudah kita majahado dengan acara tahun ya kemungkinan besar kita akan meninggalkan segala sesuatu yang Tuhan tidak inginkan sian ngulut tahun. Molo tadok au pegili sa doa manginang. Ai bahasa hola seheli serentak pertanyaan on. Nina kita biru pani. Bah memang nasubudu sudi portibion marede pada saat waktu yang sama memuji Tuhan. Di hatiha dianjurkan sinomensen asasadok halak Kristen manotopon ikon patupa pertanyaan budarinei jada subi halak Kristen ikon marede memuji di mata pola doh markaliling ibana terus ada dua di bigema ede puji-pujian sian sada bagas tu bagas na asin ido mabahen hatok maju halak Batak ido mabahen gudang halak Batak na hasia dada alani pikiran guguna artana bukan tetapi kemauan dia untuk mengimani firman Tuhan. Mulut apa ihut nakin acara tahun pertanyaan dada holan rutinitas manang dalan marpungu-pungu di pertanyaan itu boy hilalauta na Tuhan itu na tapangasahon di patorang muse sejarah keberadaan halak Israel hola satu kiddo dang makatai si Musa tu bangsoi satu kini nga mubah porsion di bangsoi donan yang dohonon muludang hatani di batabi nagabi ujahan di ngulutta apalagi zaman semakin maju semakin maju nak pola bingung kita manginan mulu saya tadok ay 20 halak doro tu pertanyaan senehi tarupani haso malat dua di HKBP baik di desa maupun di kota itu pengalaman bagi kita itu tidak menjadi suatu masalah mulu itu sifat jukni rohaya dong baik mana burju imana makarikot ton hatani Tuhan tetapi saya meyakinkan di tahun 2026 ini naing masuli hita HKBP ruas ni HKBP bonang indaun rap mahita di bagasan borngini
terbigi memuji guarni Tuhan. Luar biasa. Na subuh do benot ta ede sude akan lungguk mangedeo. Haleluya. Layu atu saat terbigi padohani. Luar biasa. Jala songo nima naneng dohonon di bagasan ngoluta molota patu pape serentak. Partanya ngatai. Molo lao jolma terus ada lungguk wik. Bah, marende halak Kristen. Lai bana terus ada bah memuji Tuhan halak Kristen. Artinya apa? Waktu yang singkat itu kita gunakan untuk memuliakan nama Tuhan. Aisian natu mangihodo roh hapor siau. Ia panangi hononi sian hatani Kristus do. Molodang ringkas behalak siton Kristus. Manangihon dohot makanguluhon hatani debata. Jangan salahkan Tuhan ketika kita menghadapi masalah dan adong solusi Jepang di mulut. Bukan Tuhan tidak memberikan solusi jalan keluar, tetapi karena keakuan itu, karena kesombongan kita, sehingga kita mengandalkan, mengutamakan diri sendiri. Tak dapat tujuh Tuhan. Lam toguma hapor syota jalam sumurung di ulau ni Tuhani. Buasa mai kosongoni padohani Tuhani tuaka siutoni bana. Karena segala sesuatu yang ada dalam hidup kita manang nadia bi nata perpunahon itu enggak ada dari diri kita sendiri. Semua itu bersumber dari Tuhan. Ang budang sa pamikirot tapak kaporsyot tatuhatan di debata paingot torsongoni ya maaf aja Bapak Ibu ketika Tuhan akan marah satok kido sangguling ngubuk do boiro na adong gabe suadong boiro naso adong gabe adong ay gok kuaso do ibana. Ketika Tuhan marah, tu sudi jol mana tinopana, enggak ada yang selamat. So god daholan akan naporsea. Gudang ni halak di portibion holan walu do nama dua sian aik nasumar. Banyak kok kita man. Jadi menurut saya pribadi, saya tidak heran ketika tahun-tahun akan datang sedikit orang yang percaya kepada Tuhan. Allah dita pertahaton maha porsyota, sotong gabe sopar sidohot kita, songon keluarga ni sinowaki. Molo peboi hita marhahi pason satu tikion, sudui holan ala asni rohani di batas bindo. Anani ikut tamado halak na porsia tu di bata madok mauliati. Odo ojahan ubana patapatu pape pertanyangan pamuhai di huriata. Salah satu madok mauliati hita tu di bata di pangaramotionna manipat nasa tahun na buluni. Jala onna pamuhai ni pangulaut tak mangido tu di bata jakka natasakapi di bagasan taonon alani ikut tamado pujot tak ibana jala toktong jauh-jauh tu ibana ay mulutu gudo hapor syota tu di bata jala marsi hohot mangului ibana molo rope aka persoalan na duk di ngulutai. Tuhan tidak meninggalkan yang dikasihinya. Sai patukon ni Tuhan ni dohita. Laho
mengadopi saluhut nama saya. Ai jahu bado silehon hamunangan. Alani di paingot turpukodo tuhita asa Tuhani nagabe si parsiranggut tonotton. Baik diragam ni akahamolon na tabolus di nguluon. Molo tahilalahod di nguluon, ya lagi gok si pikiran isarannya kaparhepengon, alani sahid, alani paryana konon, do lan akana asing. Ingot mak, adong do di bata nagabi pangadua-duata. Adong do di bata nagabe partano batoatta. Tu ibada mahita maporus. Tu ibada mahita mangido dia katanyakta. Jala tapadao ma pangiduat tasyan akahaguguon na ditanoon. Tutu boido di lehon portibion akka nata pangidoi alai satok kidoi jala marujung tu si taonon na duk tu mulut tasati ai molota pangido haluaon sian portibion sai narong do syaratna ima naginoaran tumbal nagabi tambulna. Itu selalu saya menekankan yang demikian. Asa unang masa bedingolo na kasitun Kristus nasay girgir marhapor siya untuk haguguon ni portibyon. Say hirana telu tuhatay. Say hirana so tuk gogon itu hatay. Mangalehon pasu-pasuna, mangalehon akan tapi kiri. Memang sifat duniawi dan songon nabi naheni Tuhani. Molo portibion tapangidu akasi pangidu atta, bodo secara instan hato ahadi pangidu ho. Victor Tulus Ido maben gudang halak ragu maka porsiai Tuhani. Sementara Tuhan banyak orang yang sudah berdoa dan holat cara tu sehari mungkin bahkan mungkin meribu-ribu hari tang marna dia lusi Tuhani tang yang pangiduanna alai ahatani debata nama dok tuk tuhi cari minta dan bui malua hitasian padohani Tuhani. Jakana losok manuktuhi, jakana losok mangalului, ya memang nagabiluangan do. Molo pe padohani Tuhani madok asa saya toktong hita manuktuhi mangalului. Adonan yang dohonon na. Berarti komunikasi kita dengan Tuhan tidak pernah ada putus-putusnya. Kita selalu ingat dengan Tuhan. Itu naneng diigil Tuhanisian kita. Jala ujungna pasu-pasu ni Tuhan sahat ma tu akka hitabi hobat waka nata pangidoi. Ido ban halak batak madok lebat adong. Itu dia Bapak. Ang gudang songoni nguluni kita namar Tuhanon ya memang sudah kita akasi palesem nama namar minggo do akan namar tangyangon ay jauh nama gula-gula ni si polisi di si bangido di si dileanin na tati rumah songon si Daud di Turpuhon alani panguloyon dohot pakaporsionna di do ibana di batado silehon partubolon tuau dohot papatuhon akka bangso
Allah yang telah mengadakan pembalasan bagiku, yang telah membawa bangsa-bangsa ke bawah kuasaku. Takia luangan ngulun halak na porsia di wahai Tuhani. Didok ibana si palua au sian akka musukku. Hodo tongon patibul au maralohon akka alokku. Nunga di palua ho au sian jolma si bahen gogo. Tuhan selalu mengingatkan kepada pengikut dia bahwasanya dangadong dihita jolmana porsia adong hak laho mangulahon pamaloson. Holan di debatado pamalosoni. Asa dawuh hita sian ulau ni dosa. Kapasaha ma ngulutta. Tu ibana. Dipertikan asalpu mungkin ya katakan seminggu yang lalu di Tangyang Niamang Sidadahi jala mungkin kita sebagian sudah melihat adong rencana pembangunan Koperasi Merah Putih. Bamula de mak tapat tadok tu dia bata Victor Maralu sih kan. Basai Jepang mak dapok mak lahan na asing asa unang terganggu hita beribadah do Tuhani. Mungkin secara halak, secara kelompok tahu cak mai, gak buat mai. Ya bisa-bisa saja. Alai pagi dua tak tua ke pemerintah parhuaso. Nunga 20 tahun hami mangingani marminggu di inganan ni. Wasa dong neng jong pembangunan Koperasi Merah Putih gebe gutur hami. Hanya sebatas itu. Nagebe si sukuno tatu nasida. 20 tahun kita adem-adem saja. Baik-baik saja dengan lingkungan. Alani tong maate. Mari kita pererat hubungan dengan masyarakat setempat. Suatu ngadong kita nama kilalahon hera punat tahun, 20 tahun pakaian. Enggak ada Bapak Ibu. Saya dohono kudu tuh kita. Ya inilah kesempatan Tuhan kepada kita. Suatu lomo sorohatta. Suatu menak pakilala atta ikur rajumat tadui kesempatan yang Tuhan berikan ini kepada kita. Otik-otik tapi kiri mak. So na hudo konido anggo hola dirita dona tapi kiri. Songoni rupani dibahen aka oputta na julu tuwi. Dan rikot suanuna mangga ala pikiran na adang do tau mangalangi mati na mau ala dak songoni pikirannya kasih julu-julu tubuh tuk pedisuan tuk peso ikon ibana mangaton na sinuan nai pikiran na buhado asa adong digelekku pinopar neng songoni mahita bo pedang terbaik kita mabangun si bangunan nanggo ita nilahan nai ya 10 meter mai ay lamar bungaram mai lamangerbang mai molo sadar roha nang pikirat ta tujuat ta prinsip ta sita-sitat ta tu debata unang coba pikiri marlaka mangalakahon tulu tangga
Gak ada baiknya. Setebi molo pitor tibodo angan-angan, pitor tibodo dau lakata. Isarani tangga. Molo pitor tangga saya ada, pitor lagi datu tangga itu lu jadi. Waduh kita mangalakosi majujak datu tangga itu. Setebi raing-raing mati. Wih dah. Ada terjangkau kita tangga seda iptor tu tangga tulu neng lumbaton ido ubaina dong step by step tangga seda tadalani tangga 2 tadalani tangga tulu ujung sahat ma tu na pinarsitani roha iko somoni tang nama dok na subui mulu bui torhipel boy mulu adong dinggandui pikir rata 10 meter alidus rohat tapi 100 meter nggak ada salahnya asal mati pak dus roha sonang tak pola gabi perswara nih songoni dua umar pikir namar haga bibion mul holane pikir rata tapi kirhon. Makanya saya selalu menekankan ya ke depan anak kita ini nggak di sini lagi bergereja. Mago namam, olah sapu ngulutan. Kadang ada umpet tempat di nasida. Coba kita pertahaton. Merjaji mahita tutuhannya teh. Taktar baik kita 10 meter, 1 meter, kosong. Mulu gudang PK paralawata tu akadongata. Nama musuhi tak saya tapasiring mangulu nama baloson najat aloni najat hatani Tuhan deh unang tapangasahon gugu doho pikirat tak alain aing magabe akka paroha si buat dame ido diigil diajar ho Tuhani tuhita dang diulah si Daud patupahon pamaloson atik pe adong kesempatan kuasa di ibana dung bakit raja dia tidak melakukan kehendak dunia aladi patujulu ibana ro Tuhani marhiti hatana nani ulahonna dang di pangasahon gugu dohut huasona songon sahala raja di halak Israel dang nasubuh ini ani ay ngaraja ibana kan tetapi itu tidak terjadi. Dan adong sakak pamatehon, sakak ni si Daud, dung hudul di habangsa harajaonna. Nyan mulut adu pihak hal-hal nasongoni yang nama dok holan pasik mahita daw. Tetap do adong reaksi, tetapi reaksi yang membawa damai. Jala ikut saya tapat tujul do holong nasia debata asa dau hitasian akamara di halau mohon portibiodo bohama asa gutur nguluni hajol moni nguli halak na porsia tu debata itu harus dikesampingkan. Asa molo saya tapat tujulu di bata dungi lehonon nama tuhita bisuk nama ce arga laho manibangi dia ma ikon si patujuluon ikon si ulaut atong dihita kedongan nahina holongan ni Tuhan Yesus saya di bata mata bahe dongata asa diparbisuki jala didongani pasu-pasu hita laho mangulahon lo menirohana amin martanyang mahita maulia tema Tuhan di pasahat rohanami na pungo tuho di bagasan bornginon nunga ditangihon hami Tuhan hatam na badiay diigil hosyan ngulu nami bi
asa homa Tuhan nasai hupa tujulu hami di pardalanan ni ngulunam di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni huriam tang terpangasahon hami gogo nami pikiran nami lahu mangulahon akka ulau nami siganu pari ala ni todim to di perbadai ma Tuhan nama dongani hami asa saya terbaik kami mangulahon lomo ni roham pasu-pasu pergugui hami ngolope naing hupatu pahami Tuhan pertanyaan secara serentak bukbahi marohan yang pikiran nami bi asa tung takas pamujon nami tuho asa tung takas panguluyon nami tuho asa marhite jupangan las ni roha doho pasu-pasu nasian hui ngulu nami ganuk marsada-sada pasu-pasu Tuhan huriamon pasu-pasu nang ruas ni huriam songoni nak kena posom gabi tutu makubasi ulonmu marhiti-hiti huriamon pada usian hami kapartotangan perbadaan doklan akana asing maradop pun hami songoni nang hami maradop pun akalingkungan pe suan maholong nero hami tu hami jalahu ulahu kami mai dingulu siapa sudia ka program rencana na pinatupa di tonga-tonga ni huriam saya patulus mai pasu-pasu di pembangunan gedung sekolah minggu Tuhan saya pasada marohanami uka ma rohani halak nama kaholongi akka ulau nanang sipatu pau di tonga-tonga ni huriam dang adong hupangasaho kami gugu pikiran nami tungho Tuhan na pupa tujulu hami alani sai bahin mahami di bagasan sada dohot holong ni roha asa Jepang dame asa Jepang tulus ni akan nasinak kapani atau ngasih maruham mulope mulak kami tokinari manopok bagas nami bi ramoti hami di pardalanan sahat hami marhai pason tu bagas nami gado urasi hami tu hasya dosa nami nagudangi asa tung tama hami majalo paso-paso mi di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Hurian itu hata marede mahita sian buku di nomor 110 pitu tede hunai asara dah urudna huta pasahak ma peliat tadi bagasan lasti rohata marede ma huria Suta ikut
Pioto et opat. Ai hatani Jehovah nang dapot bukitona Tuhan tamat jagaloni ditukol na posona Hosata aktapin ugasan sa sudin dirapas musuhi atong mahuwai hodo haragjaona. Tapasahatma peliata tudibata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasyang hami pilianon. Pati buluhon harajaonmu. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok mahita di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua kicang. Sai pinar badia makuarmu. Sai Roma harajaon. Leher na Tuhan sa dalam bulan sakara. Sesa na dosa namin sumakay sa mana. Tidusa na lima na magdosa Tuhan. Anak kami to ito pangujunan. Padua mahami siya. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Horas Madhita. Damang dainang alanong sipul pertanggiang ata di bagas mornginon asang unang jolo pitor mulak kita adong do di batu pahuriata snack kopi teh dohot lapet mau lihat ya mak